somos los Mao y esto es Trayecto Pesca. Tomamos la autopista vía Buenos Aires-La Plata, hasta Isidro Iriarte. Luego agarramos Doroteo Yoldi hasta la calle 94, hasta la calle Cipreses. Luego agarramos la avenida Cervantes, continuamos por ella y a la izquierda encontraremos el Pejerrey Club. Si no, en Maps, en Google Maps ponemos Pejerrey Club y nos llevará a destino. ¿Verdad? Así no te jode, Qué excusa,